ТӀоцебесеб бутӀа. ГъазимухӀаммадилги ХӀамзатилги заманаялъ ккарал гъазаватал. Дагъистаналде накъшубандияб тӀарикъат бачӀин. Ширваналъул ракьалда машгьурав чи вукӀана Курдамиралдаса ИсмагӀил-афанди абулев накъшубандияб тӀарикъаталъул устар. Гьесул муридзабазда гьоркьор гӀезегӀан дагъистаниялги рукӀана. Доб заманаялъ куралазул рахъалда цӀар бугев гӀалимчи вукӀана Ярагъиялдаса МухӀаммад. Гьесул мутагӀилзабазда гъорлъ бищун гӀелмуялъе пагьму-гьунар бугев мутагӀиллъун вукӀана Ширваналдаса ХасмухӀаммад. Гьев Курдамиралдаса устарасухъе ана ва гьесул тарбиялда гъоркье лъугьана. Цо заманалдаса ИсмагӀил-афандияс тӀарикъаталъе изнуги кьун, битӀараб нухалде халкъ тӀобитӀизе витӀана ХасмухӀаммад. Курдамиралдаса тӀадвуссун хадуса, жиндирго гӀелмуялъул устар Ярагъиялдаса МухӀаммадихъе вачӀана ХасмухӀаммад ва гьесда накъшубандияб тӀарикъаталъул бицен гьабуна. Щибго чӀухӀи гьабичӀого, жиндирго вукӀарав мутагӀиласул муридлъун лъугьана Ярагъияв. ГӀемер заман балелде, ХасмухӀаммадил тарбиялда гъоркь камилав мурщидасул макъамалде вахъана гьев. ХасмухӀаммадица Ярагъиясухъе тӀарикъат малъизе изну кьуна. МухӀаммад-афандияс аскӀоре рачӀаразда тӀарикъат малъизе байбихьана. Гьелдаса нахъе накъшубандияб тӀарикъаталъул устар МухӀаммад-афандиясул хабар Дагъистаналда тӀибитӀана ва бакӀ-бакӀалдасан гьесухъе тӀарикъат босизе гӀадамал рачӀине лъугьана. ПасихӀго кӀалъазе гьунар бугев чи вукӀана Ярагъияв. Гьесул вагӀза-насихӀатаз асир гьарулаан гьесухъ гӀенекканщинал гӀадамал. Гьеб заманаялъ Дагъистаналде рачӀарал гӀурус аскараз халкъалда зулму гьабулеб букӀана. Пачаясул хӀукуматалъул амру бачӀана, Дагъистаналъул бусурбаби хӀежалде ине гьукъеян. Гьелъие гӀиллаги букӀана, хӀежалъул багьанаги бачун, Кавказалдасан хӀажизабаз Россиягун кьалда рукӀарал Турциялъулги Персиялъулги вилаятазда бухьенал гьаризе гурилан хӀинкъун рукӀана гӀурусал. 1824-абилеб соналъ Шималияб Азербайджаналъул Къуба шагьаралде вачӀарав Кавказалъул сардар генерал Ермоловасда бицана Ярагъиясда сверухъ диналъул агьлу цолъулеб бугилан. Гьес гъумекдерил Аслан-ханасда лъазабуна гьеб гӀадамазул рахӀат хвезабулеб тӀарикъат гьукъеян. Гьеб сагӀат Аслан-хан Къасумкенталде ана ва устар гьениве ахӀана. «Дуца гӀадамал щай ралъаргъунел ва гӀурусазда данде гьусулел?» – ан лъугьана Аслан-хан устарасда кӀал гьикъизе. «Гьезул бугеб кутакаб къуват дуда лъаларищ?» «ТӀадегӀанав Аллагь бищунго къуват цӀикӀкӀарав вуго», – ян абуна устарас. «Дица дуеги гӀакълу кьела, гьаб панаяб дуниялалъул хиялалги тун, нилъ киналго ханзабиги, лагъзалги, хӀатта аварагзабигицин руссунеб бакӀалъул пикру гьабеян». Устарасул рагӀабаз ццин бахъинавурав ханас гьесул ботӀролъ хъат кьабуна. Дагьаб заманалдасан устарасда тӀаса лъугьаянги гьарана. Ханас лъазабуна, тӀокӀалъ муридзаби данде гьаругеян. Ярагъиялдаса устарасда аскӀор рачӀунел муридзабазда гьоркьов вукӀана Гъумекиса гӀалимчи Жамалудинги. Хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, наслуялъул чиги вукӀана гьев. Ярагъияс Жамалудинихъе накъшубандияб тӀарикъаталъул изну кьуна ва жинца тӀадкъараб иш тӀубазабеян витӀана. МугӀрузул ракьалдаса гӀадамал Жамалудин устарасухъе хьвадизе байбихьана. Гьеб заманаялъ Жамалудин устарасда рагӀана хьиндалазул боялда бищун лъикӀав гӀалимчи Генуса ГъазимухӀаммадица росабалъ шаригӀат лъолеб бугилан. ГъазимухӀаммадил гӀелмуялъулги, гӀамалалъулги, гӀакълуялъулги хабар лъайдал, устарас гьесухъе чанцӀулго Инхоса НурмухӀаммад абулев мурид витӀана жиндихъе вачӀайилан абизе. Жив тӀарикъаталъул чи гурилан ГъазимухӀаммад Гъумекиве ине инкар гьабуна. ГъазимухӀаммадида гӀадамаз бицунеб рагӀулаан, Жамалудин устарасул караматазул хӀакъалъулъ. Цо нухалъ жиндирго къваригӀелалъ Гъумекиве щведал, ГъазимухӀаммадица хӀукму гьабуна устарасухъе ваккизе. Гьеб букӀана 1829-абилеб соналъул байбихьи. Гьес цадахъ вукӀарав гьалмагъасда абуна, устарасухъе цеве-цеве вилълъайин, гьесда жив лъалищали бихьизе бокьун бугилан. Жамалудин устарасда вихьаравго лъана ГъазимухӀаммад. «ЛъикӀ щварав ГъазимухӀаммад, – ан абуна устарас. – Дур бакӀ гьаниб цебегӀан буго, дида аскӀове гӀодов чӀезе вачӀа». Дуда гьев кин лъаравилан гьикъидал, устарас абуна, жинда гьесул бетӀералда нуралъул хӀуби гӀадин шаргӀалъул байрахъ чӀван бихьанилан. Жамалудин устарас ГъазимухӀаммадие цӀакъ кӀудияб асар гьабуна ва гьесухъа тӀарикъатги босун тӀадвуссана. Цо заманалдасан ГъазимухӀаммад цӀидасан Жамалудинихъе вачӀана. Гьанжесала устарасул бакӀалда гьес щуго къо бана. Жамалудин устарас тӀарикъаталъул гӀелмуги малъун, жинда аскӀоре рачӀарал гӀадамазе вирдал кьезе изнуги кьун витӀана ГъазимухӀаммад. Гьелдаса нахъе росабалъе хьвадиги жибго тун, тӀарикъаталдеги вуссун чӀана ГъазимухӀаммад. Гьеб заманаялъ балагьунев мутагӀиллъун вукӀана Шамил. Рокъове щведал, ГъазимухӀаммадица гьесда бицана тӀарикъаталъул муршид Жамалудин устарасул хӀакъалъулъ. Гьеб хабар лъайдал, Шамил цадахъ мутагӀиллъун вукӀарав ЧӀикӀаса ГӀамирханги вачун, Гъумекиве ана. Жамалудин устарасухъа тӀарикъатги босун, тӀадруссана Шамилги ГӀамирханги. Цо заманалдасан Жамалудиница ГъазимухӀаммадида абуна, гьанже жиндир устар Куралалъа МухӀаммад-афандиясда аскӀове ун лъикӀилан. МухӀаммад Ярагъияс ГъазимухӀаммад цӀакъ лъикӀ къабул гьавуна. Гьес Ярагъиясда бицана жинца росабалъ шаригӀат лъеялъул ва Жамалудин устарасухъеги Арслан-ханасухъеги иналъулги. ВукӀинесев имамас устарасул бакӀалда лъабго къо бана. КӀудияб гӀелмуялъулги къвакӀиялъулги бетӀергьан ГъазимухӀаммад ватидал, Ярагъияв гьесдаса цӀакъ вохана ва тӀарикъаталъе изнуги кьун рокъове витӀана. ГъазимухӀаммадица сверухъ ругел росабалъа гӀадамал гъазаваталде рахъинарулел ругилан рагӀидал, Жамалудин устарас гьесухъе гьадинаб кагъат хъвана. Камилав, гӀалимав мурид ГъазимухӀаммад. Мун накъшубандияб тӀарикъаталде лъугьиндал, дуца мунго дудаго чӀей тӀаса бищизе ва кидаго Аллагь рехсезе ккола. Дуе гӀадамал питнаялде тӀамун щибизе. Дуда гьабизе ракӀалде ккараб ишалъ нахъаса къотӀуларел питнаби тӀаде цӀазе руго. ГъазимухӀаммадие Жамалудин устарасул кагъат рекӀее гӀечӀо. Гьес Ярагъиясухъе кагъат хъвана. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда капурзабазда данде гъазават гьабеян абулеб бугин, Жамалудин устарас гьукъулеб бугин, жив лъихъ гӀенеккизе кколевилан. Жамалудинил амруялдасаги ТӀадегӀанав Аллагьасул амру цебе гьабизе ккола, амма дуца дудаго лъикӀаблъун бихьараб тӀаса бище, – ян бачӀана Ярагъияв устарасул жаваб. ГъазимухӀаммадица гъазават тӀаса бищана. Гъумекдерил Аслан-ханас ГъазимухӀаммад жиндихъего ахӀун кагъат бачӀана. ШаригӀат гьабизе къваригӀун ватилин тумазул ханасеян гьениве щведал, Аслан-ханас ГъазимухӀаммадида абуна: «Дуца гьаб питна щай гьабулеб? Халкъалде балагь цӀачӀого вуцӀцӀун щай, вац, мун чӀоларев?» – ан. Жакъа ханасул тахида вукӀаниги, метер жужахӀалъув цӀадав вухӀизе вугев чи вуго мун, – ан абуна ГъазимухӀаммадица ханасда. Дур умумул гьединалищ рукӀарал? БитӀараб нухда халкъ тӀобитӀизабизе квербакъи гьабизе кколеб бакӀалда, мун гьедин кӀалъазе кин нечоларев? АскӀор рукӀарал муридзаби хӀинкъун рукӀана ханас ГъазимухӀаммадие зарал гьабизе гурилан. Аллагьасе бокьичӀони ханасда жиндие щибго гьабизе кӀоларилан абуна гьес. Ханасулгун ккараб хабар бициндал, Жамалудин устар ГъазимухӀаммадидаса цӀакъ вохана.